Kenapa pula? Tadi ayat ni kata tak tanggung dosa orang lain. Sekarang ni nampak macam dosa pula. Bagaimana? Maka di situ para ulama mengatakan Allah Ta'ala tidak akan tanggung dosa orang lain atas kepala orang lain semata-mata, tapi dia akan bertanggung jawab dosa tu dengan apa? Dengan sebab bersebab. Sebab apa awak berdosa? Sebab dia tak larang isteri dia buat maksiat. Berdosa dia. Isteri tak otak aurat kita biarkan. Anak-anak sama juga. Kita berdosa. Ataupun kenapa kamu berdosa banyak ni? Sebab dia menjadi penganjur kepada maksiat. Maka dia juga bertanggungjawab. Semua tekek orang beli naik atas kepala dia. Jangan main. Maka kita kena campur ayat ini dengan ayat lain. Suratul Ankabut ayat 13. Wala yahmilunna asqalahum wa asqalam ma'a asqalihim. Penganjur-penganjur, ketua-ketua, bos-bos akan menanggung dosa dia sendiri dan dosa maksiat yang bersebab dengan dia. Mana dia sendiri dosa peribadi sudah tanggung, dosa orang lain juga dia tanggung. Dalam suratul Nahl ayat 25 yang lepas, wa min auzaril ladzina yudhillunahum bighairi ilmin. Dosa orang yang disesatkan, maka orang ini juga bertanggungjawab. Artinya kita ni pada prinsipnya dosa orang lain kita tak tanggung, tapi kalau bersebab dengan kita, kita jadi penanggung dosa. Na'udzubillah. Baiklah. Di akhir ayat Allah kata apa? Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Dan sesungguhnya tiadalah kami mengazabkan siapapun sebelum kami mengutuskan seseorang rasul untuk mereka untuk menerangkan benar yang salah. Maknanya orang yang tak sampai dakwah, mereka ni tidak berdosa. Tengok nota di bawah penjelasan. Orang yang mendapat petunjuk lalu mematuhi perintah Allah dan Rasulnya, maka kesudahannya yang baik hanya akan terpulang pada dirinya sendiri. Sebaliknya orang yang menyeleweng dari jalan yang benar itu, maka akibatnya yang buruk hanya akan menimpa dirinya sendiri. Dua-dua pilihlah. Nak hak molek ambil, nak yang buruk ambillah. Allah Maha Adil. Dan kerana itulah dosa seseorang tidak dapat dipikul oleh orang lain. Asahnya begitu. Masing-masing bertanggungjawab. Demikian juga Allah tidak mengazabkan suatu umat sebelum diutuskan seorang rasul yang menerangkan kepada mereka perkara yang benar dan perkara yang salah. Pada masa lalu rasul-rasul diutuskan kepada umat masing-masing, tetapi selepas itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasul yang akhir sekali, telah diutuskan kepada umat manusia seluruhnya. Jadi kita dululah. Maka para jemaah sekalian, ayat ini memberi kesedaran kepada kita bahawa adilnya Allah Azza wa Jalla, dia tidak akan azab orang-orang yang tidak sampai maklumat kepada dia. Tak sampai maklumat. Tapi zaman kita ini maklumat sudah sampai. Bahkan dia pula berdebat dengan kita, dia pula berhujah. Maka orang ini orang yang masuk dalam di bawah tanggungjawab, sudah sampai maklumat tapi mereka tak terima. Baiklah para jemaah sekalian, kita tamatkan perbincangan kita ini. Dia kata dalam ayat ini Allah Ta'ala sebut hikmat. Allah Ta'ala sebut empat hikmat menunjukkan keadilan Allah Azza wa Jalla. Tanda yang pertama, siapa yang mendapat petunjuk, beriman dan beramal soleh, maka untuk diri dia sendiri. Siapa yang sesat seorang dia, maka untuk diri dia sendiri juga, ke atas dirinya. Yang ketiga, tidak ada seorang pun menanggung dosa orang lain kecuali dengan sebab yang berkaitan. Ingat itu. Yang keempat, tidak ada orang yang dijatuhkan hukuman ke atas dia kecuali setelah dilegakkan hujah. Maka orang yang sudah sampai hujah, kalau dia tak beriman juga, maka pada ketika itu mereka akan ditimpakan azab. Para jemaah sekalian, itulah keadilan Allah Azza wa Jalla. Maka di sini kata di para ulama, ahlul fatarat, orang yang hidup di antara dua nabi, maka itu dia panggil orang itu selamat. Anak-anak orang kafir, anak-anak orang musyrikin yang mati kecil, la yu'adzibu, Allah Ta'ala juga tidak azab ke mereka, sebab dia belum balik, belum sampai lagi pada mereka. Allah Ta'ala itu maha adil, maha bijaksana.
Baiklah, dalam ayat ini, ayat yang kita baca di awal ayat tadi, dia kata usul. Tuhan kata, aku tukar malam dengan siang ni litabtagu fadlan min rabbikum, supaya kamu mencari rezeki limpah kurnia daripada Allah Azza wa Jalla. Di sini ulama katakan ayat ini Allah Taala kumpulkan usulus saadah, prinsip kebahagiaan. Ada 3 prinsip. Tanda prinsip kebahagiaan ada 3. Yang pertama, bil amali ma'al jiddi fi. Amalan yang kita buat bersungguh-sungguh, kita suka dengan ibadat yang kita buat, dan kita reda dengan ketentuan Allah Azza wa Jalla. Maka bila kita buat amalan ini dengan sungguh-sungguh, ikhlas, mengharapkan pahala, maka inilah yang akan memberi pulangan yang baik di akhirat esok. Mana buat ibadat, sedekah, apa saja, kita suka dengan ibadat, jangan terpaksa, jangan riak. Itu yang pertama. Maka dia akan hidup tenang atas dunia. Yang kedua, sesiapa yang redha, tunduk kepada ketetapan Allah, dia panggil qada dengan qadar Allah Ta'ala, orang ini akan mendapat ketenangan hati dan kerehatan jiwa. Redha. Yang ketiga, wabil kafi lil qabli wal yadai. Siapa dia jaga lidah dia, jaga hati dia, jaga tangan dia daripada menyakiti orang, maka dia akan hidup dengan aman. Allahu Akbar.